ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وحبيب رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيكم وأن يحفظكم وأن يفتح عليكم وأن يبارك في كل من يتعلم هنا في هذه المدرسة العالية في مالان، وفي سواء من الطلبة أو من الطالبات أو من يعلم، سواء من المدرسين أو من المدرسات، بالخصوص مدير هذه المدرسة والقائم على هذه المدرسة الأستاذ مخلص وأستاذ بابا شفاء وكلكم. نسأل الله أن يبارك فيكم جميعا، من لم نذكر اسمه أو لم نعرف باسمه، فنسأل الله أن يحفظكم جميعا، أن يفتح عليكم جميعا، آمين يا رب العالمين. Bismillah. Beliau mengawali nasihat beliau dengan memuji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kemudian disusul dengan sholawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang dimana menjadi penutup para nabi sekaligus menjadi kekasih daripada pencipta alam semesta. Dan sholawat itu juga terhaturkan kepada segenap keluarga dan para sahabat seluruhnya dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau kemudian juga meminta berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi kalian semuanya yang hadir pada siang hari ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala yaftah alaikum, Allah bukakan pintu futuh keilmuan bagi kalian semuanya, dan dipermudah semua urusannya, dan teruntuk kepada setiap orang yang memiliki hubungan keterkaitan dengan madrasah Aliyah Negeri 3 Malang ini. Mudah-mudahan semuanya yang ada andil ikut punya kesinambungan di dalam madrasah menika dijadikan dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentunya juga para muallim, juga muallimat, juga para yang ta'alum yang ikut belajar, khususnya beliau mudir dari madrasah yang mulia ini, yaitu Bapak Musyafa, dan juga Majenun Ustadz Mukhlis, Ustadz Mukhlis, dan sedanten semuanya yang hadir pada siang hari ini. ولو تمعنا في قول سبحانه وتعالى واتقوا الله ويعلمكم الله، لوجدنا أن الله سبحانه وتعالى ربط التقوى مع العلم، ولذا يقول القائل إذا لم من ازداد علما ولم يزدد هدى لم يزدد من الله إلا بعدا. فهناك ارتباط عظيم بين تقوى الله سبحانه وتعالى والصلاح والقيام بما أمرنا الله سبحانه وتعالى به، والانزجار والابتعاد عما نهانا الله سبحانه وتعالى عنه، وبين العلم الذي نتعلمه. فإذن هذه المدارس وهذه المعاهد وهذه الزوايا وهذه الدور التي أسست لأجل التعليم، الأساس أو المقصود منها هو أن ينبع في قلب المؤمن، في قلب الطالب، في قلب الطالبة تقوى الله سبحانه وتعالى، أن يزرعوا وأن يغرسوا في قلوب الطلبة والطالبات مخافة الله، تقوى الله، رجوع إلى الله، الإقبال على الله، السلوك على هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Beliau melanjutkan bahwasannya kalau kita mau mengangan-angan sebuah ayat yang di dalam Al-Quran, wattaqullah, jazakumullah,
Bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala wa yu'allimukumullah. Kemudian kalau sudah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dampak positif daripada ketakwaan yang ada bagi seseorang itu akan membawa satu faedah yang luar biasa, yaitu Allah akan memberikan ilmu kepada kalian orang-orang yang bertakwa. Siapa orang-orang yang akan diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala? Adalah orang yang mengawali dengan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Juga dalam sebuah riwayat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyertakan bahwa ilmu itu bukan sekedar apa yang dipelajari, akan tetapi adalah ilmu yang disertai dengan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Nabi bersabda, man izdada ilman wa lam yazdad hudan. Barang siapa orang yang pada hari itu dia itu bertambah ilmunya, tapi ternyata tambahnya ilmu tidak disertai dengan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, tidak disertai dengan kekuatan, tidak disertai dengan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, maka tidaklah bertambah bagi seseorang itu ilmu kecuali tambah jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Dari sini kita dapat menggarisbawahi bahwa apa yang Anda pelajari daripada keilmuan itu sangat erat sekali hubungannya dengan bagaimana ketakwaan kita kepada Allah. Apa yang kita pelajari sangat erat sekali hubungannya dengan kondisi hati kita semuanya. Coba kita lihat bagaimana ini madrasah dibangun agar supaya memang menjadikan maksud daripada pembangunan atau diadakan madrasah ini agar supaya dengan ilmu yang diberikan dari para pengajar itu semuanya adalah agar supaya muncul, tumbuh di dalam hati setiap orang yang beriman, hati setiap para siswa dan siswi. Di situ ada ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada di dalam hati talib, di situ terasa takwa, yaitu makhafatullah, rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Juga agar supaya diajarkan di madrasah yang semacam ini ada kegiatan-kegiatan ilmu-ilmu yang mengandung unsur agamanya, agar supaya apa? Kita tahu siapa teladan kita, sehingga kita akan suluk berjalan fi manhaji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada jalan yang telah diarahkan oleh baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah tujuan dibangun madrasah semacam ini. وعندما ننظر إلى قول الله سبحانه وتعالى واتقوا الله ويعلمكم الله، وإلى الآية الأخرى إنما يخشى الله من عباده العلماء، قد ربما يقول القائل كيف في الآية الأولى واتقوا الله ويعلمكم الله، التقوى قبل العلم. إذا أردت العلم عليك بتقوى الله سبحانه وتعالى. نجد أن الله سبحانه وتعالى قدم التقوى على العلم فقال واتقوا الله ويعلمكم الله. فمن أراد العلم النافع، العلم الذي ينفع به أمة هذا الحبيب وينتفع به لنفسه ولغيره، فعليه بتقوى الله سبحانه وتعالى. وفي الآية الأخرى يقول إنما يخشى الله من عباده العلماء، أي أن العلماء لما صاروا علماء صاروا من أهل الخشية. كيف؟ هنا يقدم التقوى وهنا، فنقول أن المقصود بالآية الأولى واتقوا الله ويعلمكم الله، أي أهل التقوى إذا تعلموا صار علمهم ينتفع به لأنفسهم ولغيرهم. وإلا كثير من الناس عندهم العلوم ويحفظون الكتب ويدرسون في الجامعات وغير ذلك، لكن البعض منهم بعيد عن الله سبحانه وتعالى، نسأل الله السلامة والعافية. فهل أنهم لما لم يتقوا الله لكنهم صاروا علماء، صاروا من أهل العلم؟ فنقول علمهم ليس من العلم الذي انتفعوا به.
فالعلم الذي ينتفع به في الدنيا وفي الآخرة هو الذي صار أو كان من أصحاب التقوى، الذي قام به أهل التقوى، الذي تعلمه أهل التقوى، هذا هو العلم. وعندما قال سبحانه وتعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء، أي أن أهل العلم الذين صار علمهم علم علم به لأجل الله ولأجل رسول الله، ليس رياء ولا سمعة ولا لأجل منصب ولا لأجل دنيا، بل لأجل الله، هؤلاء هم أهل الخشية من الله سبحانه وتعالى. إذن هناك ارتباط عظيم بين التقوى وبين خشية الله سبحانه وتعالى وبين العلم سابقا ولاحقا. فتبدأ بتقوى الله لكي تكون من العلماء، وتكون من العلماء وتزداد خشية من الله وتزداد قربا من الله. فبدايتك ونهايتك هو القرب إلى الله سبحانه وتعالى، هو القرب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، هو القرب إلى خدمة المسلمين في نشر شريعة سيد المرسلين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Kalau kita lihat di dalam ayat Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, tadi sudah kita sebutkan wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, nanti di situ Allah akan bukakan pintu keilmuan disertai dengan takwa. Lah, takwa di sini kan maksudnya adalah takut kepada Allah, betul enggak? Yang namanya takwa itu adalah takut kepada Allah. Kamu bertakwa kepada Allah, maka kamu nanti akan diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala juga menyebutkan innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hanya saja orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala hanyalah mereka-mereka yang disebut sebagai orang-orang yang memiliki ilmu. Artinya bagaimana para jamaah? Loh, ini kok tadi kata diawali dengan takwa, diajari ilmu. Yang ini yang berilmu, yang takut itu adalah hanya orang yang berilmu. Maksudnya gimana? Dikatakan bahwa seseorang itu ketika orang itu memulai dengan ketakwaan kepada Allah, Allah akan ajarkan sebuah keilmuan. Kalau kemudian keilmuannya ditempuh dengan baik, maka dia akan menjadi seorang ulama. Dan seorang ulama itu adalah ulama yang dimana ulama yang disebutkan innama yakhsyallaha min ibadihi, ulama yang memiliki rasa takut, bukan yang dengan ilmunya lalu kemudian tambah berani kepada Allah Subhanahu wa taala, meringankan daripada ajaran-ajaran di dalam agama ini, bukan. Akan tetapi semakin dia itu berilmu, semakin dia itu tambah takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia menjadi seorang ahli ilmu, seorang ulama, maka juga dia itu termasuk menjadi orang-orang yang ahli khasyah. Orang yang demikian ini yang bagaimana? Innama yang tadi disebutkan wattaqullah wa yu'allimukumullah. Artinya adalah ilmu yang dimana diberi manfaat. Kalau mau ilmu-ilmu yang zahir, yang tampak saja mudah, tapi ilmu yang dia itu dapat intafa'abih, yang dia itu dapat ilmunya itu diambil manfaat, yang dapat memberikan kemaslahatan kepada orang lain, yaitu mereka-mereka itu adalah orang-orang yang ketika menjadi golongan-golongan orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dari sinilah kemudian mereka itu akan mendapatkan ilmu, lalu ilmu tersebut dia itu akan menjadikan dia itu tambah takut kepada Allah Subhanahu
Subhanahu wa ta'ala. Naam. Kemudian siapa yang mereka itu mendapatkan tanda yang seperti ini adalah ketika orang yang ketika dia itu belajar, ketika dia itu mengajar, ketika dia itu mengambil ilmu, itu semuanya tidak ada tendensi. Tidak ada tendensi kepada keduniawian, materi dan lain sebagainya. Akan tetapi semuanya itu adalah li ajrillah. Karena Allah, semua itu adalah li ajli Rasulillah. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kesimpulannya, ini sebenarnya ada irtibat, ada kesinambungan yang begitu besar ya antara bagaimana orang itu bertakwa, lalu dengan takwanya Allah kasih ilmu, lalu kemudian kalau dia sudah kasih ilmu, ilmu yang bermanfaat itu adalah tandanya membawa rasa takut kepada Allah. Ini kan tidak bisa pisah. Sebenarnya dua ayat yang tadi itu tidak kontradiksi, akan tetapi saling mendukung satu sama lain sehingga menjadikan seorang itu orang yang takut kepada Allah, kemudian dia akan taat kepada Allah, kemudian dia akan menghabiskan waktunya untuk Rasulullah dan juga untuk khidmah kepada kaum muslimin umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فإذن علينا أن نهتم بما أمرنا الله به سبحانه وتعالى. إذا أردنا العلم النافع، إذا أردنا العلم الذي يقربنا الله، يقربنا إلى خالقنا وإلى نبينا وإلى من نريد أن نكون معهم يوم القيامة من الصالحين من الأولياء من العلماء، فعلينا أن نمشي ونسلك الطريق الذي أمرنا الله سبحانه وتعالى به، وهو تقوى الله، مراقبة الله سبحانه وتعالى. لا نهتم بمظاهر العلم فقط، فنلبس الزي الذي يلبسه أهل العلم ونسكن مع طلبة العلم ونجلس مع طلبة العلم ونكون مع الأساتذة وفي المدرسة التي فيها العلم فقط ونهتم بظاهر الأمر، ولكن الباطن بعيد عن أهل العلم. هذه هي المشكلة، هنا هي المصيبة. أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد؟ ترضى أن تكون مع أناس معهم الزاد وهم في سفرهم وهم في طريقهم وأنت من دون زاد، لا عندك الطعام ولا عندك الماء؟ عندما يحتاجونهم في طريقهم أو في سفرهم للأكل والشرب سيتزودون ويأكلون، وأنت ماذا ستأكل؟ فستكون يعني إلى الهلاك أقرب. فهذا البيت الشعري عظيم: أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد؟ إذن طالما وأنت قد أكرمك الله سبحانه وتعالى وأتى بك إلى الأماكن التي فيها العلم وعند الأساتذة الذين لديهم العلم وفي المكان الذي فيه العلم وينتسب إلى أهل العلم، فابدأ بما أمرك الله به، وهو البحث عن ما يرضي الله سبحانه وتعالى، بأن تكون من أهل التقوى. ما تسمع من شيء عن خلق النبي، عن أدب النبي، عن ما كان يفعله النبي، عن ما أمرك به النبي، عن كل ما يتصل برسول الله صلى الله عليه وسلم وما علمناه محمد صلى الله عليه وسلم، إلا وتعمل به. أنت ما شاء الله تسمع الكثير من المواعظ من النصائح. يقول النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ما هي هذه المحجة البيضاء؟ هذه المحجة البيضاء أي الطريق الواضحة التي ليس فيها ضلال ولا فيها ظلام، بل واضحة جلية، فيراها كل من يسلكها، يرى بوضوح ماذا فيها. فهكذا شريعة محمد صلى الله عليه وسلم تركها لنا واضحة جلية، ما من شيء إلا ودلنا عليه، حتى كيف يدخل أحدنا إلى الحمام كما ذكر الصحابة رضوان الله عليهم.
ما من شيء إلا وقد بينه لنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما علينا إلا أن نسلك وننهج على هذه المحجة البيضاء، على هذه الطريقة الواضحة، وننتهج نهج النبي محمد عليه الصلاة والسلام. Beliau juga mengatakan kalau kita sudah mengetahui yang demikian tadi sudah dijelaskan oleh beliau, tentu kita itu harus ihtimam, harus kita itu betul-betul memperhatikan dengan bagaimana apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala, bagaimana apa yang menjadi perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita menginginkan para jamaah, kita itu melihat bagaimana kondisi mereka orang yang takwa, kondisi mereka orang yang saleh, kondisi mereka para ulama, mereka orang yang ahli khasyah dan lain sebagainya, dan kita itu pengen digolongkan dengan golongan mereka, punya keinginan, bercita-cita kita itu berkumpul bahkan bersama dengan mereka, maka yang harus kita lakukan untuk agar supaya menjadi golongan mereka, menjadi seperti mereka, dikumpulkan dengan kumpulan mereka, yaitu an-namshi fi tariqatihim. Kita berjalan pada jalannya mereka. Bagaimana dulu mereka dalam menuntun ilmu, bagaimana dulu mereka dalam berperilaku, bagaimana dulu mereka dalam ijtihad mereka. Kita berada pada jalan-jalan mereka. Bukan ulama itu yang disebut dengan orang yang ahli ilmu itu adalah hanya pakaian saja, hanya madhahir yang tampak, yang casingnya saja, bukan. Ilmu itu bukan yang pada dohir saja, akan tetapi ilmu itu adalah bagaimana batin seseorang itu yang dirubah dengan keilmuan sehingga menjadikan seorang itu menjadi orang yang baik. Dan dengan seperti itu tentu oleh Allah Subhanahu wa taala akan menggolongkan kita semua dengan golongan mereka. Allahumma Nah, beliau mengungkapkan sebuah syair. Kalau kamu menginginkan antakuna rafiqa qaumin, kamu itu pengen bergolong atau bersama dengan satu golongan, satu kaum yang mereka itu sudah memiliki bekal yang banyak, akan tetapi kita tidak mengikuti jalan mereka, lahum zad wa anta bighairi zadi. Mereka itu sudah memiliki bekal yang luar biasa, kamu pengen bersama dengan mereka tapi kamu gak punya bekal apa-apa. Kamu pengen seperti mereka tapi kamu tidak, tanpa bekal apapun. Ini bagaimana? Kalau kita tidak mengikuti jalan mereka, kalau kita tidak menyontoh mereka itu, ya faliyadzubillah, maka adrak ilal halak. Untuk mendapatkan kehancuran itu, bahkan walaupun kita jalan di jalan keilmuan tapi tidak mengikuti bagaimana maslak mereka, kehancuran akan lebih dekat, bukan keberuntungan. Maka kita semuanya kita mendengar bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau itu di dalam agama ini sudah menjelaskan segamblang-gamblangnya. Jalan untuk sukses, jalan untuk menjadi orang yang baik, bagaimana membedakan yang hak-hak yang batil-batil, itu sudah dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak Nabi Muhammad meninggalkan agama ini kecuali telah menunjukkan bagaimana jalan setiap orang yang menganutnya menjadi jalan yang begitu terang benderang. Dalam sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, taraktu ila mahajidil bayda, taraktukum, aku meninggalkan kepada kalian agama ini sebuah jalan yang disebut dengan mahajidil bayda, yaitu sebuah jalan yang begitu terang benderang, tidak ada kegelapan, gamblang,
Kalau Anda pengen menuju ke dalam surga, menjadi orang yang soleh, gamblang dijelaskan oleh Nabi Muhammad. Tidak ada yang samar di dalam agama ini. Ya. Tidak ada yang samar, sudah dijelaskan. Bahkan kehidupan kita sudah diatur oleh Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inilah warisan yang terdapat pada ilmu tersebut, yang ketika kita mau mentelaah, mau mempelajarinya, maka kita akan berjalan dengan jalannya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, berjalan dengan jalannya mereka orang yang mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. وعلى طالب العلم سواء كان صغير أو كبير الاهتمام بهذه الأمور التي يتعلمها مما يتصل بكتاب الله ومما يتصل بسنة محمد صلى الله عليه وسلم، ولا يقول أنا لا زلت صغيرا أو هذه الأمور لا تعنيني، تعني الكبار الذين هم كبار في السن، نحن لا زلنا صغار. لذا يقول الإمام عبد الله بن حسين بن طاهر قال: ومن يقول إني صغير أصبر حتى أخاف الله حين أكبر فإن ذاك غره إبليس وقلبه مقفل مطموس لا خير في من لم يتب صغيرا ولم يكن بعيبه بصيرا. منذ الصغر لا بد أن تتعلم الآداب التي جاءت عن الحبيب صلى الله عليه وسلم، والأخلاق التي تقربك إلى ربك سبحانه وتعالى، من علم، من ورع، من إخلاص، من الأدب في الكلام، من الأدب في المعاملة، من القيام بالسنن والآداب التي جاءت عن الحبيب صلى الله عليه وسلم، حفظ الأدعية، الاهتمام بذلك وأنت لا زلت صغير. لا تقول لا عني بدأت التعليم إن شاء الله لما أكبر ولما يكثر عندي العلم سأهتم بهذه الأمور. لا، هذا كله من إبليس، كل هذا التفكير من إبليس، يريد أن يبعدك عن الحق، لأنك لما تبدأ تعمل بهذه الأمور التي تتعلمها من الحبيب صلى الله عليه وسلم والتي دلنا عليها العلماء وأرشدنا إليها الفضلاء، لما تبدأ بها وأنت لا زلت صغير خلاص تغرس في قلبك، تتمكن في باطنك وتستمر عليها إلى مماتك. الذي يبدأ بمتابعة النبي صلى الله عليه وسلم منذ صغره تكثر فيه الأنوار وتكثر فيه الأسرار، وما أن يكون شابا وما أن يكبر إلا ويزداد نورا ويزداد معرفة ويزداد قرب إلى الله سبحانه وتعالى. نسأل الله أن يوفقنا وإياكم لذلك. Beliau meneruskan bahwa ini semuanya bagi semua yang kecil, yang besar, yang tua, yang muda, semuanya hendaknya kita memperhatikan daripada apa yang menjadi syariat di dalam agama ini, kitabullah, sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan lain sebagainya. Kita tidak membedakan antara yang besar, yang kecil. Oh, saya masih umur sekian, itu sudah umur sekian, nanti kalau sudah begini saya akan begitu, sekarang saya masih umur sekian dan lain sebagainya. Bukan. Bahkan dari sini Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir dalam syairnya yang saya enggak hafal, saya minta pengulangan dari beliau. Barang siapa orang yang mengatakan bahwasanya aku adalah anak kecil sehingga aku akan takut kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga ketika aku nanti sudah besar, fa inna karena sesungguhnya yang demikian itu adalah tipuan daripada iblis, dan hatinya yang demikian itu adalah terkunci, yang dia itu dalam keadaan tertutup. Tidak ada kebaikan bagi seseorang yang tidak segera bertobat walaupun dalam keadaan masih kecil. Dan dia tidak pernah tegak untuk dapat melihat dengan pandangannya dia tentang kekurangannya dia sendiri. Itu dikatakan oleh beliau. Yang intisari dari perkataan Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, yaitu pengarang Sulam Taufik ya, atau kitab Majmu' dan lain sebagainya, ulama besar dari Husaisah. Beliau seorang ulama besar pada zamannya, yang dimana beliau
bisa kita garis bawahi perkataan beliau ini adalah tidak kita menyepelekan masa muda, tidak menyepelekan kapan kita harus menjadi baik, tidak ditentukan kapan nanti kalau saya sudah begini saya akan begini, kalau nanti begini saya akan masih begini, bukan. Tapi itu semuanya dimulai daripada sejak dini sudah dilatih, entah itu mengenai dia dapat mengerjakan kewajiban-kewajibannya, atau kemudian meninggalkan perkara-perkara yang tidak baik dan lain sebagainya. Kemudian qiyam bil adab, dia itu dapat mendirikan bagaimana akhlak yang baik, adab yang baik dan lain sebagainya. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, menghidupkan sunnah. Kalau seandainya kita itu menunda daripada amal, mengatakan saya kan masih begini, nanti kalau saya sudah umur sekian saya akan menjadi orang yang istiqamah, saya akan menjadi orang yang beradab, saya akan menjadi orang yang menghidupkan sunnah. La. Karena penundaan yang demikian ini datangnya bukan dari siapa-siapa kecuali itu adalah dari iblis. Maka orang yang menunda daripada tobatnya, menunda daripada perubahannya, menunda daripada mengerjakan amalnya, dia akan terus digembleng oleh iblis untuk kemudian yastamir perlakuan itu ilal maut, sampai ternyata dibawa mati. Ya nanti saja, nanti kalau umur sekian saya akan begini. Ternyata apa yang kamu upayakan sekarang, yang kamu tunda sekarang, ternyata akan terus kamu tunda, terus akan digiring untuk kamu tunda, sampai nanti tidak terasa kamu datang ajalnya, kamu masih dalam keadaan belum melaksanakan apa yang harusnya kamu laksanakan. Na'udzubillahi min dzalik. Oleh karenanya, kalau kita kemudian mulai sejak kecil menanamkan itu, maka dari situ akan ada nur yang kemudian akan terus bertambah, nur tersebut, cahaya tersebut. Dia semakin besar, bertambahlah cahaya itu sehingga menjadi orang yang dia itu diberi cahaya oleh Allah untuk menapaki daripada jalannya orang-orang yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم بطاعته وعبادته وأن يرزقنا وإياكم العلم النافع وأن يجعلنا وإياكم من العلماء ويجعلنا وإياكم من الدعاء إليه ويجعلنا وإياكم ممن يسلكون منهج الحبيب صلى الله عليه وسلم على درب الحبيب حتى نلقى الله وهو راض عنا. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا رحم الضعفاء والمساكين انظر إلينا وإلى الحاضرين يا رب العالمين، انظر إلينا وإلى الحاضرين والحاضرات يا رحمن يا رحيم، بنظر رحمتك، بنظر عفوك، بنظر مغفرتك يا رب العالمين. اغفر لنا ذنوبنا وارحمنا وتب علينا، تب علينا يا تواب يا رحيم، تب علينا يا تواب يا رحيم، تب علينا يا تواب يا رحيم، واقبلنا على ما فينا ولا تعاملنا بذنوبنا وخطايانا يا رحمن يا رحيم. اختم لنا بالحسنى وأنت راض عنا، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله، متحقين بها ظاهرا وباطنا حسا ومعنا إلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Beliau menutup ceramahnya, nasihatnya pada kita semuanya dengan doa yang dipanjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semua itu akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara doa-doa yang beliau panjatkan tadi, kita dimintakan oleh beliau kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan memberkahi kita semuanya dan memberikan ilmu yang manfaat kepada kita semuanya, dan Allah jadikan kita semuanya menjadi orang-orang yang punya andil di dalam dakwah, menjadi doa, menjadi orang-orang yang menjadi dai-dai yang menyambung tongkat estafet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan termasuk orang-orang yang melangkah dari bil habib, melangkah pada langkahan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala yang maha merahmati orang-orang yang lemah,
ya, dan orang-orang yang miskin, orang-orang yang membutuhkan, dan kita di hadapan Allah adalah orang-orang yang lemah dan orang-orang yang membutuhkan. Kita mohon kepada Allah, Allah melihat kita semuanya dengan pandangan rahmatnya Allah kepada kita semuanya, dan Allah menerima tobat kita semuanya dari segala dosa, dan mudah-mudahan Allah yang maha menerima tobat dan juga maha merahmati, maha memberikan welas kepada kita semuanya. Allah subhanahu wa ta'ala akan ampunkan dosa kita dan terima doa daripada doa-doa kita, diterima daripada tobat kita, dan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kesehatan kepada kita semuanya, panjang umur, kemudian dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, dan diakhiri daripada kehidupan kita dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dijadikan kita menjadi ahli la ilaha illallah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan itu yang dapat saya sampaikan awal sampai akhir dari apa yang beliau sampaikan, yang saya bisa terjemahkan. Kurang lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Hadani Allah wa iyyakum ila siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukran jazilan ala nasihatikum lana. Suma yalihi natlubu minkum al-ijazah li al-ulum dirasatiniyah wa qiraatus sholawat lana li jami' al-asatid aw li talamid. إن صحت لنا الإجازة فنجيزكم كما طلب من الأخ الأستاذ مخلص، نسأل الله يبارك فيه، في العلوم ما أخذنا عن مشايخنا في علوم الشريعة وفي علوم الآلة وغير ذلك في كتب التصوف، ففيما أجازنا فيه المشايخ وفي الصلوات والأذكار فيما أجازنا فيه المشايخ نجيزكم في ذلك. إن صحت لنا الإجازة قولوا قبلنا الإجازة. Qabilna ijazatan wa barakalakum. Beliau tadi Ustaz Mukhlis minta kepada beliau untuk memberikan ijazah kepada panjenengan semuanya. Ini adalah penghubung agar supaya kita itu connect ketika ilmu itu punya sambungan. Maka beliau mengatakan kalau sah ini adalah ijazah, kemudian ini bersambung kepada guru-guru saya dari pembelajaran kitab-kitab salaf, kitab-kitab tasawuf dan kitab-kitab yang lainnya, dan juga amaliyah-amaliyah termasuk sholawat, adhkar dan lain sebagainya yang beliau dapatkan daripada semua guru-guru beliau dari semua jalan, ya. Beliau ijazahkan seluruhnya ini kepada antum semuanya yang hadir pada siang hari ini. Maka ucapkan bersama-sama qabilnal ijazah. Qabilna al-ijazah. Barakallahu lakum wa barakallahu fikum. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Barakallahu